Lam pasat hung hoiya che ha. Nga lel um se se to. Hung va va na ve to. I ke. Ei, han lam pasat hung ge. I ti le hung ta de. As lal deu lou, nga sat sat toh tung gih lai bang jing na hung gei lom lom. Chia ko me siu siu bang no ko le. Ai deu lou. Jing la sot ta. Sot nge dong ka sang kol ka a jong bang ni ta. Bai sat nan di tha ang kuya aga kilet sa lang ko. Nga ni kimu lou di tia phai tu lai nga um lou ha. Achama tam hi dei hi na te. As, amahon ei dei lou vang vang ken ka dei chu. Sot lam i bol na ta hi. Chu ipi le ga ve te na. Lam ka sat mong mong hi ei bol na ka lung a lou chu tuni mama nunga. Tha da pui di chu. Railway ta ho kan lunghel ka ve kan neo la kan sai le la ka gel do hi. Ka lunghel lou ha deu lou nang. Ka lunghel e. Railway panga underpant kiva phun be do, kisil a, kisil chai lou a, railway a kisai le. Lunghel da. Bai Jordan vadung tui kidot teo. Sai pi ma pi je. Wow, kin da tui. Nunga hi vang dai. Mu ti le dang cha cha e mu ti ti nunga. Thum lut de ka tha ti na. Bai chu chu lo, cha lam sa ni bol na ma kan du. Bai do ni. Ka do na ko ti. Tang hon tang boy. Eh, bol in, bol in. Ngoi tang. Ding tang, ding tang, ding tang. Duty sa ka, duty sa. Hoi lam chapang. Nang? Ibanga corona hahna nangin mi hung doi kit in. Corona vei lou vei lou ka check chu chapang kithimin. Mi check i jong le chun mi deh pang khel khel doi ngai ham. Chapang thip tang, na temperature la ki check lou le, kihei hi ve ta coronavirus. Chi ba agam, agama ni kichoi uva. Jan ding news ga ngai le. Lai kun nai ni umi, avei khat umi, ti kija jing ai. Chapang chavai, asei tam lon tave, mol. He, he, aboi nom poi, athil sei thou te. Ahile duty pu, achung gih la ni bangin, na lunghang bai tave. Tulha lou, chapang, kiva tong le. Jalot. Ava ko lhon e, che bo ne. Chapang ei ton bu lhon na lai ve ta. Bai, phal sile agan di loi ka gol khat ka. Ida khang kha ho in chapang ei ti. Bai, lam ko sat bang ngen ngen hi va chu. Bai, che nga ve nei lou va ki ki te. Ka nei hi, ka khai le le, ka nei hi bai. Bai, bai, yung cookies be ka le tang. Pi ham cookies? Ka bang ti ko. Ka bang ti ko. Ka agim nei ne. Ka thol chun a he na chu. Nge, pu sei ling ka na ka la in. Lockdown jong khang to ve, mer ko i ba sa in. Happy Christmas. Ka kin cho mi hem. Ko ki em. Bang ka ko. Tabang yo te, tabang te. Khut tum te ho ko. Na kihum sa ta ve hui lam chapang hi ai. Ade, ko poi ya, poi ta ve. Pi mo mo lu na. Mo mo poi. Bai. Dukan chai im chang nei lou. A dukan nang dem dam. Ke ron. Sa le me ko bring. Te chalo, te chalo. Acha. Chalo, te chalo, te. Sa le. Nga khat sin sin sin. Anal tave bai kui te ha. Bai tu lo yo bai anal tave ka kang sa ai. Ka sung du ti li. Inu ho la je. Na mit jong chu la chim se in ka bol chu na mu lou, ka vet chu na mu lou. Nang ei phe ka be. Bai, ini sangin an je da te ki cha. Cho cho da te. Um sot le ka jep lo di. A hung ke ngam na lai. I leng kui kol mul thet tu ka kan nga ave su boi tu. Mu la ka kol ho bai. Bai tu ka. I leng kui kol mul thet tu ka nyung pui doi la chun an nia tu ka che kan lung hak. Sala. Bai, ipi le, inu nga boi pi te ka boi pi te na pan nga le. Sala ka mu ki te ka wal ka ka sa lo. I ki he ne le. Ki te. Yo. Bai, tuni nunga hel la chan lou. Kho lou, bai, ken khat khe na lai chu hi last nom te ve. Chi te na. Le, ga ve te khat ve. Choi, hibang a na kilungset ta, na chavin heleu jeng ta, iti le nei sanpi ding ham. Na cha chu lou ka kopa lungset thu na ga sei nalai. Ale Choi, kai go hen nei ti ham. Ahipoi hello dang te hi midang le ka kibang poi. Hilou chu Choi, ka lungset hi thupi sanga thu jo. Amitabh Bachchan sanga jong sang jo ahi. Hello dang nei lungset hi thupi sanga thu jo tah tah jeh a hi ka ha ji ji ahi. Hei ha, na pa koma hung vat dinga kithum ta. Nom lou bhai mo. Lockdown a um khula. Mo di te. Adap ne. Ko tong ho. Ko ve teng u ba. Hey, lockdown. Chi ve ta. A chi mit phat ta chapang. Eh, Gondang, social distance hello. Hin ta. Side, side, side. Ngo. Hin te. Dei mu ta. Lai pho a thu sa no sa ka sa tai. Ale, teni hong ngol banga. In sunga vai phong ku lu. Ipi da vaipo nung pu lu khon ha. Assam lang gu hat val tu le tun. Ipi le na vaipon chu koi lhon nu. Koi thi leng, koi thi leng, ipi din ti ong, ka ti mu tang. Ka pet de ni. Ala si tang yo. Ani mang phato lockdown. Pa om e. Chichi ba ki nga ala la ki so so ni. Bai le i da min chu lockdown ti ha. Gam hui se chapang ya lockdown lai ta pi nga ai ti ja ka le la so na hi. Ale he o gollhang lai pi te in jung hin gim na nam jing in. Ka jun bom khong ko ti nga to ipi la ki ko ti nga. Toi. Toi. Ata Toi. Loi pan se tu. Kisun lel sa. Toi. Kisun lel hin ama ho. Asa sing lua pe ni a talent hawa ho hi. Tua jun hin gim nam ji ang chun het nan. Het lou chu la deu lou hin sei tang o. Toi, nikhat na nung mun a kona chu. Alunga jong kiphut det lunga ni kiphut det tan. Ajun che ji ong chu nang nan lungset a jan sa a chu. I mu mo a peng a ajun dap khel man a ajun hin gim nam de do chu. Deu lou, ka chapa, ka tia dinga siam tia. Ma a dinga jo ka sei. Ikin ya tia chapa ka lam sat bang bang ko yang ko. Bai, kei a dinga, hela chiam pela nang a dinga, kisei bang ni. Hello. As, bai, ni a kel chu, na thoi ham kati a, background ka ko chu. Are nu, na thoi nei ga ti hon, hi mai dong sam pet zen lai a. Bai, a jo a lockdown thu chu sei pi chu. Eh, na pa hai chu. Choi. Amasa a lockdown chu. Pathoi chu. Ni he, Assam hong chu ve tang Rose kan di pa bangin gop me ta. Pathoi. Ji jong thum vei lam nei ne nem. Tabang ho chu. Ni ga kihel sa. Expiry date ang kichai ta a ve tang kloi pa body hoi ang. Pum te ok mul bang. Oh, testing gol body hi ong. Bai, kei hung kijam nge, nangni hung kihou thunu. Choi nei lungset u chu ka het thu na chu ka loipa um jai. Jachat chu na. Ka het thim tu ko. Tabang chun sei le nei tiam na kihop ta ve. Bai, ipi ti mi ang tho ya. Agim nei ta. Na vet ngu num. Toi, ka pum puma na jui nom lou le. Tu hin na jol te nin nung jui ngu. Kiphat lam ni. Choi, na kutui don hoi lai ta, upa hon hung khia du chu, ka it se e Choi. Ipi kutui na sei hi a? Lungset na kutui ka sei chu, i lungset na kutui chan he pha ta ne nem Choi. Na lim lim to, na hoi lou to kutui dinga na kilop chu. Choi, ipi pha sa pi ka nga ai hun che te. Nangin na val ta ve ka pa ka kou di hi. Are, are, bai, apa ka kou e. Are, hung kou, hung kou, hung kou. Ka sandal. Bai, ipi dinga, chutilo mama, nei jampi ham, ale, Choi Choi chu nung thang up tam. Ai, lou tu bai, kitho khan tek ti a, kong jam doh in chu. Bai, napa koma ipi polut tam, nunga la kong ka lou. Nunga ile, nupi hile, i polut ni lou le, chapa ka i dum del le ho. Lai, la ko khat mat pa ri hi. Nga. Kena chita ta. Hei ha, ka chapa hung hung gei ta na lom lom e. Dad! Dad! Nung ham boi pu. Sat. Nga mu jou lou dinga nei ga gel chu na. Vet da tun sa. Ntau. Ntau. Start. Ven, ka bol thei ni mu. Na bol jo jo dem tabang. Start. Ale boi, na nu gol nung kipui jeng in. Na ja mo e Sat. Nangin bon kei gol kipui a. Khat, ni, thum, li, nga. Ale boi, ja ja le hoi a nung kipui ong. Ei, Sat khat kivat na la e. Lut te. Sat, ka, Sat te ava di dan ngai tu o. Na. Ina jing teng ale na neo khen tum lo vai bo na ma go tu i ke va. I cha tu ne ki hol di vi jeng. Ala koi te in ko ham boi. Thangboi jinu he Sat. Oh no.